Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo, now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the dance floor. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Bore da. Bore da. Right. Nes I lwyddo I ennill Pennod 1 gyda'r gwrach. So, anreg arbennig. Disgwyl yr anusgwyliedig. Anreg arbennig, spel ar hap bob tro, ia hollol ar hap, ydy hyn yn mynd I fod yn broblem. O, gobeithio ddim. Fel gwrach hyfryd, sut wyt ti wedi bod yn fwynhau eich amser yn y Dwnsiwn? Rhy hawdd efallai, a fallai na I crancio I fyny pa mor anodd yw e. Mae'n iawn, gallai wneud hyn. Bydd e'n iawn, bydd e gyd yn iawn. Dyna'r ysbryd fy nghariad. Dy agwedd bositif yw pam ti yw fy ffefryn. Wrth gwrs, yn yr hir dymor chi gyd mewn trwbl. Mae fe I gyd am y daith, iawn? A dwi'n ddiolchgar o'r gefnogaeth gartref. Dwi yn cael cefnogaeth cartref, iawn? Mae'r cynulleidfa yn hoffi fi, nid nhw I gyd fy nghariad. Yn onest, ti'n ffigwr bach yn amrannol. Ond falle gallai ti ennill nhw drosodd nawr os ti'n trio digon caled. O, beth yw hwn? Rewi 1 dis, rolio 1. Beth yw dysgu ar y cof? Okay. Niwed o 3. Pedwar. Rolio 1. Pam mae'r slot yna di diflannu? Oh god. O na. Mynd I roi 10. Uh-oh. Rolio 1. Crochan. Oops. Be fi'n neud? O, 1 ar ôl. 1 bach ar ôl. Boom. Boom, boom, boom.
Arian hudol. Rhoi 5. Dwi ddim wedi gweithio am beth yw dysgu'r cof eto. Am newid y spell yn y slot gyda'r spell annisgwyladwy. Dwi eisiau hwnna. Go on. Bach yn weird. Dwi'n rewi 2 pethau. A cube. Ia. Ba. Dyblu gwerth dis. Alldi newydd. Rewi. Taflu. Ti'n cadw fe lawr I 1. Mae hwnna'n job gwych. Sgoi. Masodiad nesaf. Cosbedigaeth. Oh, dear. 6. Fi'n rewi neu 3. Roedd mynd yn fwy ymysodol. 6. 3. 4. Mae hwnna'n mynd I wneud 1. Wow. 1 arall. Right, ni'n mynd lawr yr hewl o siocio. Neu gwanhau. Sioc trydanol. Fi am gwanhau y tro yma. Beth? Okay. Byddai nôl nawr. Right. So, Tishog neu'r driad. Be mae driad? Cryf yn erbyn Gwenwyn. A rolio dis llosgedig. Dwi'n siŵr pam bydden ni eisiau hwnna. Really. 2 cosbedigaeth a tonsonic yw'r boi. Fi ddim yn gallu rhoi e fanna ddo. Fi'n deall hwn yw'r un ar hap.
So chi ddim gyda dewis. Okay. Gyda hwnna. Odd. So tro yma nawr, mae fe'n tarian. Hai. Cosbedigaeth. Right, max hwnna. Na'n mynd am hwnna. Gwneud newid o 3. Cosbedigaeth. Beth a... Dwi falle... Some lot dwi'n gallu neud well. O, fi'n gallu taflu un, though. So, na i neud hwnna. Boom, boom, boom. Mae'n i gwella. Gyda 2. Perffaith. O, gwella iechyd. Peti ddim gyda mwy. O, wel. Dyna ni. Defnyddio'r rhain. Beth sydd dyn ni yn y siop? Oh. Okay. Wel, Dwnsiwn sy'n o hwn. Yeah, mae fel bisged. Na, ddim sy'n... Oh! Oh dear. Die. Yeah. Die arall. Allen dylen ni defnyddio'r slot arall. Oh well. Llosgi dis. Tafle grenhidol, dyna'r boi. Dysgu ar y cof bach yn rubbish. 5. Cosbedigaeth. Mae'n solid. Mae Dwnsiwn yn dda hefyd. Ond dim ond 5. Dyl 4 yw'r max. Dyl ni wedi gwybod hwnna. Daro. Right. Llosgi'r dis. 2. Dwi'n credu a fi am hwnna ar gyfer tro nesa. Os ydych chi'n wedi syglo 4 5 a 3. Yay! Fel i fyny. Slot wedi uwchraddio. Anthony. Dyblu gwerth dis. Ooh.
O, mae hwnna'n cool. Os oes ti'n gallu cael taflegryn, mae'n rhoi 8 i fi. A nawr gallai defnyddio hwnna. Defnyddio fe eto. Un crochan. Deunewydd a Dwnsiwn. Byddai bendant yn ennill tro nesa. Wee. Dyma 3 newid hefyd. Sy'n grêt. A dyna ni. Boom. Right. Penster yn y cactus. Go on, te. Beth yn rhoi hwnna? Ui, ofalus. One is shock. Dwnsiwn. Ysdi newydd. Byddai'n well i fi defnyddio hwn i fyny. O, fi methu. Mae hwnna'n rwystredig. Oes gen i rhywbeth sy'n neud sioc? Boom. Un fyna. A 5. Lle na i roi hwnna? Beth yw dindin, Diego? Right. Trychineb. Felly... I'll wneud hwnna. A... Go on, bach o drychineb. Gweld sut mae hwnna'n troi allan. Os yw'r gelyn... Boom. Pedwar ac un. Yay!
Hei, frwydr ragorol, dwi ddim yn tybio dy fod gyda unrhyw gesetiau gyda ti o yn llythrenol unrhyw flwyddyn ar ôl 1986. O, mae'n really hoffi cassette retro. Signal llwch. Dwi'n mynd i'r siop. Ailadrodd ymosodiad nesaf. Nicoleo. Gwneud nifer o dau ail ddefnyddiadwy. Right. Bendant. Defnyddio hwnna. Mae 3 dy fi. Oedd iechyd fanna. Pam nes i prynu iechyd? Pwy a wyr. Oh well. Right. Crochan. Tafle grenhidol. 8. Dig. Bach o risg achos unrhyw beth sy'n neud... O. Right, 2, 5. 5. Felly dwi angen rhywbeth gyda 5. A dyna ni. O pam dwi fethu wneud yn well. Beth ydw i'n gwneud yn ddrwg? Dwi ddim wedi hyfforddi am hyn. Dwi ond yn blanhigyn. Cactus. Yee. Right. Dyblygu dis. QBR. Bydde rewin handi. Cosbedigaeth. Dyblygu dis yn handi though. Pethau ail ddefnyddiadwy yn super handy. Tafle gryn, dagger. Ennill dyn newydd. Oh god, be fi'n mynd i wneud? Cosbedigaeth. Ath hwnna geiriau cadisa. Yn wybyddu. Sa'n gwybod os fi wedi gwneud camgymeriad fawr fanna. Pwy a wyr. Gawn ni weld. Gwneud nifer o unell newydd. Right. Right. Os dwi'n rhoi'r dagger hidel fyna o'r cychwyn. Right, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 3, 6, 12, 18. 18. So ddim quite. 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 3, 18. Ond, os dwi'n cadw hwnna am olaf 5. Mae'n rhoi 5 i fi. So...
8. Oh, come on. Bron iawn, bron iawn. Oes dei newydd. Oh, come on. Gosod holl ddys i ddyblau. Trochan. Please. Fi just eisiau eilrif. Oh my gosh. Right. Dyma'r syniad fwy call. I just cadw hwnna. Oh, siawns. Right, now. Dwi'n ennill di newydd. 8, 3, 6, 9. Right. Dim angen defnyddio y pêl grisial. So bydd hwnna gyda fi ar gyfer dechrau rown nesa. Pam nes i ddim mynd am hwnna eto? Anwybyddu. O. Llysi 2 tro nesa. So bydd hwnna'n rhoi fi fwy o ddys. You know what? Falle dyna yw'r tric. I cael y dagger hudol mewn I chwarae a just dyblu a dyblu a dyblu. Dysgu spell. Yeah. Dyna'r ffordd dwi'n credu. Mae'n nice, mae 'da fi pêl grisial I ddechrau nawr. Felly... O'n i'n gobeithio am 6. Ond ddim... Ddim unrhyw look fyna. Okay. Beth am then? Dagger hudol. A wedyn I aros beth yw 6? Oh yes. Tricky though. So 5. Oof. The goleo na wedi bod yn handi. Ges I ddim 5. So... Newid o 5. Oh, maen nhw'n rifau mawr. So mae hwnna'n neud 9 sy'n ffantastig. Boop, boop, a boop. A mae 'da fi pêl grisial ar gyfer dechrau gêm nesa. So gyda anwybyddu chwilen rhino. I suppose bydde un match-up wedi bod I rewi'r maximum o pethau nhw a wedyn cloi y rif yna. Dyna wedi bod yn eitha cool. Pêl grisial. Right, dyma lle ni'n cael hwyl. So, os dwi'n neud 6, os dwi'n goleo angen double. Dwi'n dyblygu 6.
A wedyn, bydd 'da fi 4-6 tro nesa. A be na i wneud yw roi y dagger yna yn barod. Na i wneud copi dyblyg o 4. Ac yna wneud 3 Dwnsiwn. Fyna bydd hwnna'n gwanhau y gelyn. Gobeithio bydd e ddim yn lladd fi tro yma. Dwi'n actually gallu defnyddio fe. 8. Oh dear. So mae gyd lawr i'r go yma nawr. 8. Ailadrodd ymosodiad nesa. A na i dyblygu dis. A nawr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 3 yw 27. 27. Neu ydw i'n mynd am 8, 8. So, os i'n edrych fan hyn. 8, 8, 8, 8, 6. Na, fi'n credu ddim yn gwanhau. Dyma problem nawr achos 8, I suppose, gallai wneud 8. Os dyma lle mae fe'n gorffen, byddai'n drist a gutted. 3, 6. Oh! No! No! O'n i'n credu o'n i gyda'r tactegau perffaith fan'na. Right. Nôl gyda'r gwrach. Cosmetigaeth. 3. Dwnsonic. A mae'r taflu yna yn mynd i lladd. Wel, ond wyt ti'n frwydr bach gweithgar. O, dwi'n hoffi hwnna. Dwi'n fan mawr o'r tafleg. Mae'r 8 pob tro yna yn handi iawn. Mae pethau sy'n ail ddefnyddiadwy yn handi iawn hefyd.
A beth dwi wedi dysgu yw mae'n werth pob tro llenwi'r slots i fyny. So dyna byddai'n trio wneud rownd yma. Yes. Right, rewi'n syniad da. Mae ond yn rewi un dis. Mae hwnna'n llosgi un dis. Os dwi'n cadw rifau nhw lawr. A nawr. More leidr. Mynd am y pen stereo. Yn wan i sioc. Sgen i ddim sioc, ond... Da fi taflegryn. Tarian hudol. So mae setio fyny rown nesaf just mor bwysig. Come on. Dyblu gwerth dis odd. Gwneud newid o 1. Beth am taflegryn? Pebon wyen. Okay. Eilrif. Llosgi indies. Dwi'n rhoi hwnna ar gyfer tro nesa. Dylen ni jyst di taflu hwnna. Yn edrych nôl. Odd. 5. 28. So, more later. Ddim angen hwnna. Ond beth am 5. Gosod holl fis I ddyblau. 5. God. Si ddim meddwl hwnna trwyddo yn gywir. Oh dear. Rolio 3 dis ychwanegol. Sioc drydanol. Taflegryn. Oh, nes I roi'r thing wrong. 5. Odd. 3 ac 1. Hwna fanna. 5. A cadw rifau lawr yn defnyddiol iawn wrth dechrau. Dau. Dwi'n mynd am crochan. Taflu e. Chael look fanna. Bang in e. Right, boom. A boom.
O hei. Wedi uwchraddio. Fan mawr o hwnna. 5 o nhw yen. Plus indies. Right, beth sydd dyn ni fan hyn? Allwedd hyd. O, peri sioc, llosg a rewi. O. Ydw i'n gallu gwella ddo? Na. Gyfer tro nesa. Mae'n silly i gael slot wedi uwchraddio a ddim defnyddio fe. Gwneud niwed o 20. 5. 9. 10. 4. Tafle gryn hudol. Neu dwi jyst yn rhoi llosgi holl dis. Oh, right. Okay. Dyna y fwyaf call. Oh. Oh dear. 5. Mae wedi newid. Oedd hwnna mor silly. Oh my gosh. Oedd hwnna'n silly iawn. Mae angen y tafle gryni ar bed y dydd fan hyn. Oh my god. Felly... Na. Oh, taflu'r si. Phew! Gallwn ni wedi wneud mes mawr o hwnna. Just bach o look. Hollti'r dis mewn 2. Dewin. Fi'n nerfus iawn heddiw achos rhaid fi mynd i'r deintydd. A dwi ddim y fan mwyaf o'r deintydd. Felly, ie. Yeah. Mae angen... So nhw'n gallu wneud unrhyw gyda drills, ond mae angen... Mae fill-ins wedi cwmpo allan. So, yep. Neu roi hwnna'n barod. Oh, dyma ni. Come on. 2. Perffaith. So, mae 5 ac 8 yn neud 13. So, gallai just gwella fy hun. Actually, gallai gwella fy hun hyd yn oed mwy. So... Mae'n methu nawr, ond... Dyna ni. Adio 3 tarian. Beth ydy hwnna? Trychineb wedi uwchraddio. Ww. Ww, mae hwnna'n edrych yn cyffroes. Wedi uwchraddio. Lle i trio hwnna?
Oh, lovely. Yeah. Just bach. 20. 6. 12. 15. Ie, fi di wneud mes o hon o'r blaen. 12. 17. So, pe bo nhw ien? Trychineb. Falle... Sut o hwn fyny? O na, gwell i fi jyst defnyddio fe. Drainen. Gwneud. Mae angen mynd yn fwy ymosodol nawr. Neu swapio hwnna i 8. Oh, na. So, 8. Oh, na. Mae fe'n brifo fi. Dwi ddim yn deall beth arall gallai wneud. Defnyddiais gel arbennig ar fy mhigau, ond dyn nhw ddim yn tyfu'n fwy miniog. Dyblygu dis. Mae'n on yn neud odd. Right. Okay, newid o un ennill dei newydd. Mae hwnna'n handi. Kind of, yeah. Okay, need hwnna. Dysgu. Gwneud newid o un. Ennill dis eilrif. Mae hwnna yn handi o ran setio fyny'r taflegryn hudol. Falle fi'n nuts yn neud hwnna. Ond... mae'n tricky yn dyfe. Gwneud nhw rewyn un dis. Crochan air. Falle neud hwnna. Dylen ni di roi rolio dis llosgedig. Right. Tafleg 4. Dyna ni. Dyna beth o'n eisiau. So, 8. Gwneud newid o 1. Dei newydd. Copy. Dyblyg. Pedwar o'n eisiau. Ond os dwi'n ei 2, 4,
6, 8. O na, rolio llosgerig. Dwi hwnna ddim yn llosgi nhw gyd. Felly... Trychineb. Dyma ni. Mae dal yn llwyddo i brifo fi. So dwi'n dyblygu y 6 yma. O, 2. 6. 8. Beth ydw i'n neud? Dyna ni. Dyna ni jyst wedi neud hwnna o'r dechrau. Sgyn fi digon. Ailadrodd ymosodiad nesa. Beth. Ond beth sydd angen? 6. O, os fi'n mynd am y 6 sydd gyd. Trychineb. Fi'n siŵr. Signor llwch. Right. 5. Copy dyblyg. Tafle grenhidol. 8. Aha! Na. Dyblygu dis. A mynd... Copy dyblyg fyna. Ww. 18 na. Ho ho! Oh, yeah. Dyna ni. A mae yna ddigon o iechyd gen i. Anwybyddu blaidd. Right. Ydy a fi am hwnna i gael y tafle gryn hudol mewn i lle. 6. 5. So tafle gryn hudol arall. Pe bon wyen neu 1. Pimp niwed. Rew 1 dis. Falle a fi am hwnna ar gyfer y tro nesa. 8. 3.
Yeah, go on then. Oh, no. Dau saith. So, dyblygu dis. 8 a 5. A 2 a 2. O, bron iawn. Bron iawn. So mae milltithio fi'n mynd i colli rhywbeth fan hyn. Eilrif, eilrif. Just taflu nhw gyd. Woohoo. Right. O, is hi am... Na, anwybyddu hwn. Gwneud niwed. Rewi dis. Gwneud llosgi dis. Storm eira. 5. A dwi'n mynd am storm eira. Yeah, fi'n credu a fi am storm eira. Storm eira, please. Newid e gyda hwnna. Dyn gwiaio. Yn wan i dan o wel. Is i am y rhewi. Colli iechyd o 5. Oh, god. A... Neu trio, gwybod beth... Storm eira, sut naeth dech... Oh, fi di... Oh, a mess. Right. Taflegryn hydol ddim yna. Nawr, tro yma, na i defnyddio storm eira. Rewi 2 dis. Oh, wow. Bydd y... Dis i gyd wedi rewi, surely. Beth? Naw. Hwna ddim really yn mynd i helpu. Mae cadw rifau fel lawr wedi bod yn gret. Ysgoi niwed o 2 bob ymysodiad. Neu cael e tro nesa. Hww! Ie, mae rewi'r boi ma. Falle dyna'r ffordd ymlaen yw rewi, rewi, rewi. 8. Now. Oh yeah. Dis ychwanegol. O'n i di edrych ar hwn? Do. Anwybyddu hwn. Beth oedd fan hyn? Na. Okay. Afel pedredig. Chwech, 8, 9, 10. Right. Elldy newydd. Taflegryn hydol. Dwi'n neud hwn. Copi. Dyblyg. I gael 2 trychineb. So byddai gallu rhoi
Trychineb I fe tro nesa. Just mewn amser. 1. Dablygu dis. Tafle green hydol. Dim pwynt mae'n mynd I dod yn ôl tro nesa. So, ond os dwi'n dablygu, gallai nawr defnyddio fe. Un... Fan o'n well. O! Boenus. Right. Dablygu dis. 5. Storm era. A 2. Wee. A cowboy. Chwilen rhino. Oh god. O! Rhaid fi 4 o dan. Ond fi'n gallu gwanhau fe fyna. Rhaid defnyddio tafle gryn hydol. Mae hwn yn tricky actually. Neud hwnna. Hwnna. Ennill di newydd. Crochan air. Die. Storm era. Wel bydd e'n rewi 2 fis. Oi. Cadw rifau fel lawr achos mae'r chwilen rhino gyd am ymosod a rifau mawr. Lle wneud synwyr 6 1 cael dis odd 5 drychineb 4 dim ond 4 sydd nawr so newid o bin dim ond 4 sydd rhaid I fi wneud boop boop 6 10 dwi'n gallu gwella iechyd o 8 ddim werth trio 6 neud hwnna cael 2 mwy yeah tafle gryn hydol yn dda mewn slot wedi uwchraddio. Fi wedi bod yn defnyddio fe. Ond oedd rhaid I fi gwella iechyd fyna. Nes I. So, 37. Cowboy. Dwi'n credu, os dwi'n cadw rifau y cowboy lawr, bydd ni'n chwerthin. Sioc o 1
sy'n meddwl... Yn gwybod beth ti'n dweud, ond... Mae cadw rifau fe lawr yn mynd i criplo fe. So... Credu ni'n set fe lan am tro nesa. Gweld? A ddim quite, ond... Ddim quite i gweithio mas fel ni eisiau. Dim ond 6, so... Lle na i sticio at y 4s yma then. Tafle grynhidol. Ie, mae'n y peth gorau i wneud. 5. A na i defnyddio rhain gynta. A wedyn defnyddio fe. Na i cadw hwnna mewn fan'na nawr. Call. Os mae'n dibynol ar y 10 yna. So. Boom. Dablygu dis. Mae ddim yn gael fi. 5 a 5. So nawr mae'r storm eira fel opsiwn. Neu, dwi jyst wneud hwnna. 3, copy dyblyg. Copy dyblyg arall. Deg. A storm eira. Credu fi'n ffain, fi'n ffain. Ouch. Ond, mae 'da fi fe. 6. A 3. Ond mae 'da fi pêl crisial ar gyfer dechrau tro nesa. Oh, na. Oh, sugar. Oh, pie nawr. Right. So, gen I ddim tafle grynhidol nawr fan hyn. Ond mae 'da fi hwn. A nawr mae 'da fi fe. A golau llosgedig. Llosgi 1. Fi'n gallu llosgi 1 arall. Lle na i wneud hwnna. Defnyddio'r storm eira fan hyn. A rewi'r un arall. A taflu. Dim ond 2 sydd 'da fe. A mae hwnna'n cloi un o'i dis sydd yn rubbish i fi. Oh dear. Pimp. Wyth. Neu ddim di rolio 3. Dylwn ni roi 1 mewn fan'na. Okay. 6. Dim dewis. 8. 8. Ond gall hwnna roi 8 a rewi 1 o dis. Ond os dwi'n siocio 4 ond roi 10 i fi. Ond 8
Y 10 yn well na 8. Rewi 1 o'i dis. Fi ddim yn meindio os mae'n un yn cael ei cloi. Oh, yes. Yes. Nawr fi di ennill. Biff. Yes. Right, wedi uwchraddio. Fi roed ar y diwedd. Gwella iechyd, gwneud niwed gwanhau. Be sydd 'da fi? Gwneud niwed o 1 ennill dis newydd. Ail pennod. Crochan aur. Copi dyblyg. Taflegryn hudol. Gwneud peri sioc llosg ar rewi. Bydd gwanhau yn handi. Ennill di newydd. Fi ddim yn siŵr ddo. Bydde gwanhau'r gelyn yn really handi hefyd ddo. Gwella iechyd. Pwy yw'r boss? Fi ddim yn siŵr pwy yw'r ail person. Fi ddim yn gwybod. Ond peth yw, beth ydw i'n mynd i newid? Gwneud niwed o 1 ennill di newydd, ennill di seilrif. Mae'r stuff yma'n handi achos chi'n cael e nôl. Nhw yw'r 3 big boys. Ennill dis. You know what, falle na i wneud y gwanhau yna. Just rhag ofon bod un really cryf. Okay, here we go. Right. Scathach, yn gen ti set eitha da rwy'n meddwl. Yeah. Yn credu ti'n iawn. Ooh. Copi dyblyg. Nawr fi'n gallu defnyddio taflegryn. Mae'r Dwnsiwn mewn play ar gyfer tro nesaf. Llosgi 1 dis. Oh dear. Mae hwnna'n rhydd mawr. 3 ychwanegol. Right. 4. 8. 8. Neu credu na i mynd am storm eira. Le bydd yn rewi. Rewi, dyna'r trick fan hyn. Os fi'n rewi ei 1, bydde... Pam naeth e ddim rewi? Oh god. 2, 4, 6, 8. 8. Nos dwi'n rewi... Cael yr extras na. Dyblygu. Nawr... A fi am... Dyblygu eto. Newid o 1.
And hwnna. Pimp. Storm eira ar gyfer tro nesa. Neu actually, mae'n well I fi just taflu nhw. Boss yn y mewn I rewi. Oh my god. Oh yeah, mae right ar top y screen. Sgathach yn y mewn I cloi a rewi. What an idiot. Ond fi'n credu fi dal yn okay fan hyn. Yes! Nes I mesa hwnna lan a dal llwyddo I ennill. Llongyfarchiadau. A mae hwnna just mewn amser achos mae rhaid I fi mynd i'w fy apwyntiad deintydd a fi ddim yn hoffi fe. Fi'n chicken mawr gyda'r deintydd. So yeah, os fi'n gweld chi wedyn a fi fel mae doi ffilin wedi mynd allan a mae rhaid nhw just rhoi rhywbeth fanna. Right, pob hwyl, ta-ra, diolch, ta-ra, gweld chi wedyn.